Praise the Lord, hallelujah. Naimbag nga aldaw yu amin, kakabsat. Iti dayto yung aldaw, kablawan kayo, ti napateg, ganagan niya po tayo ng Yesu Kristo. Agyaman tayo kaniya po Diyos. Tada tayo manin itata nga agmaymaysa, nga kakadwa tapno no agdaydayaw tayo, iti apo. Iti dayto yung aldaw. Dayto yung aldaw ket maudi manen nga aldaw. Iti bulan ti Enero. Nagalistoan niya ti panaglabas ti aldaw. Malpas manen ti makabulan iti tawen 2021 nga magyaman tayo kaniya po Diyos. Ta adda ti apo nga magikadkadwa, mangidaldalan, tumultulong kada tayo, iti aldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Sapay kumatang nga ni apo Diyos, ket adda kayo manen, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan nyo, nga mangpadpadaan, tapno no makipagmaymaysa kayo kada kami manipod ditoy, Commission for Christ Fellowship, tapnon idanon mi manen kada kayo, dagiti napateg nga mensahe ni apo Diyos, iso nga dakkel nga makatulong kada tayo itata, iti panagpatpatuloy tayo nga agserbi ken mamati ken ni apo Diyos. Iti panagpatpatuloy tayo, nasayaat nga agkararag tayo, tapnon ikomit tayo ken ni apo Diyos, daytoy nga aramid tayo. Amami nga nasantuan, madaydayaw, dayta napateg, ganagan mo apo, ita iti dayt yung aldaw. Agyaman kami ti kinaimbag mo, agyaman kami apo Diyos, iti dayt yung aldaw. Tapno no adda kami manin itata nga agmaymaysa, nga agdayaw, agdengeg, kadagti sasaom itata iti dayt yung aldaw. Dawatek kadikan kaapo nga bendisyonam kadi dagiti kakabsat, isuda nga agdengeg, kadagiti napateg nga saom iti dayt yung aldaw. Dawatek kadi apo Diyos, nga ti pan nakaidanon ti saom kadakwada, maawatan da kadi, ket maimula kuma kadagiti kaungan dagiti puso da. Ket mariknada kumaapo Diyos ti presensyam, mariknada kumaapo ti espiritum nga agtignay, manipod kadagiti kaungan dagiti puso da, itatay ti dayt yung aldaw. Bendisyonam met to adipen mo, dawatik kadikan kaapo nga puluton nak, aramaten nak kadi apo, akalasugan iti bendisyon. Tapnon si kalaing apo ti mait daydayaw ken maitantanok ita iti dayto yung aldaw. Amay ka po tinagan na Jesus nga po mi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God, hallelujah. Iti dayto yung aldaw kakabsat, danon ko kada kayo ti mensahe ti apo, nga pacheck launay, nga agbalin, nga makatulong kadagiti panagbiag tayo nga na espirituan. Makatulong kada tayo, kabayatan na iti panaglaslasa tayo, iti kadagitoy nga alaldaw. Dahito nga mensahe ti apo kabsat, ket mensahe na pailaeng idi, aging gana kadagitoy nga alaldaw, ket mensahe na pailaeng nga agpaay kada tayo. Apay nga mensahe nga agpaay-pailaeng kadagitoy nga alaldaw, kakabsat. Gapo ngamin takayat ni apo Diyos, nga san na kayat, nga mapukaw tayo, san na nga kayat, nga mayaw-awan tayo, san na nga kayat, nga madadael, dayjay biyag tayo nga na espirituan, no di kat di ti kayat ti apo, mapagpabaro, umununeg, dumakdakkel, lumawlawa kumapay, iti pan nakaamu tayo, kadagiti napateg, nga sao ni apo Diyos, madaydayaw ti apo. Iyag ko kada kayo ti mensahe, akastoy ti panagkunana, ti kinaimportante ti panagdaydayaw, wenno ti kinapateg ti panagdaydayaw. Daytoy ti mensahe ni apo Diyos itata, nga iyag ko kada kayo kakabsat, nga patsek launay, nga daytoy ti kasapulan tayo, iti agdama nga panawen tayo, kadagitoy nga laldaw. Ket daytoy nga mensahe kakabsat, ket na ibatay, dito'y libro ti Juan, Kapitulo 4, versikulo 23, ken 24, ket kastoy ti panagkunana. Ngem, immasideg ti tiyempo, ket dimtengen dagiti napaypayso
ngagdaydayaw. Agdaydayaw danto iti ama iti na espiritu ken kinapudno. Tadagiti kakasta sapsapulan ti ama ngagdaydayaw ken kuana. Verse 24, ti Dios ket espiritu ngarod dagiti agdaydayaw ken kuana masapul ngagdaydayaw da iti espiritu ken kinapudno. Ulitek kadi kakabsat. Tadayto iti sao ti Apo. Kunana dito verse 23, ngem umasideg ti tiyempo ket dimtengen dagiti napaypayso nga agdaydayaw. Daydayawen danto ti ama iti espiritu ken kinapudno. Ta dagiti kakasta ti sapsapulan ti ama nga agdaydayaw ken kuana. Magitayo kakabsat. Dayto ti sao ti Apo. Sapsapulan ti Dios. Siya sino dagiti sapsapulan ti Apo? Siya sino ti sapsapulan ni Apo Dios? Saan nga dagiti animal? Saan nga si asino man? No di kat di ti sapsapulan na ket dagiti tattao datayo ti sapsapulan ni Apo Dios nga masapul nga agdaydayaw ken kuana. Praise God. Datayo dagiti sapsapulan ti ama tayo nga nailangitan. Tapno no agdayaw tayo ken kuana, agserbi tayo ken kuana, ayaten tayo isuna. Isu nga daytoy ti kinaimportante. Daytoy ti kinapateg. Daytoy itata nga mensahe ni Apo Dios para kada tayo itata iti daytoy nga aldaw kakabsat. Isu nga anya kadingamin aya ti panagdaydayaw. Anya kadingamin aya iti panagdayaw. Ti panagdayaw kanya kayat na asawen amok dayjay daydayawek. Amok dayjay daydayawek. San ko nga amok kada kayo? No anya ti kayat asawen iti panagdayaw kakabsat. Ngem ita iti daytoy aldaw kayat kulaeng nga iparang ken ipakita kada kayo ita iti daytoy aldaw. Tapno no adda ti turungen ken makita tayo no asino dayjay pagdaydayawan tayo. No asino dayjay ayaten tayo. No si asino dayjay pagserbian tayo. Kakabsat. Isu nga nalawag daytoy itata nga kayat ko nga ipakita kada kayo iti daytoy aldaw. Isu nga masapul nga ammo tayo no si asino dayjay daydayawen tayo. No si asino dayjay ayaten tayo. No si asino dayjay pagserbian tayo. Sa balipay, masapul nga adda ti koneksyon tayo iti dayjay daydayawen tayo. Ken masapul met nga dayjay daydayawen tayo ammo na tayo met. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga aldaw kakabsat. Daytoy daydayawen tayo ket isu ni Apo Dios. Daytoy ay ayaten tayo ket ni Apo Dios. Isu nga masapul nga dat tinapateg a koneksyon tayo ken kuana. Masapul nga muna tayo ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti panagdayaw kakabsat ket may nga ugali, may nga kadawyan, ket no adda ti dayawen tayo, adda ti raemen tayo, masapul nga adda kada tayo ti kinapakumbaba. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, ti kinapakumbaba. Isu nga ti agdayaw, kakabsat ti agdayaw, masapul nga adda ken kuana iti panagpakumbaba. Saan lang ang panagpakumbaba? Adda ti panangrespeto, adda ti kinapudno, adda ti panagdayaw, adda iti panagdayaw. Madaydayaw tinapateg ganagan ni Apo Dios. Isu nga daytoy kuma iti maadda kada tayo. Isu nga ti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios, masapul nga umuna amin agpakumbaba tayo. Kakabsat. Han tayo nga ipakita dayjay kinasiasino tayo. Saan tayo nga ipakita, no, anya tayo kada iti sangwanan ni Apo Dios.
masapul nga ti panagdayaw tayo, panagraem tayo, panagayat tayo, masapul nga agpakumbaba tayo, iti dayjay Diyos, nga daydayawen tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. No agdayaw tayo, masapul nga maaddaan tayo iti dayjay nauneg a panagayat tayo, nauneg nga panagdayaw tayo, panagayat tayo kankwana. Dagiti agkalkali iti bubon, wenno dagiti iti deep well kakabsat. Saan nga gaputa ijay damo nga pan nakakita da wenno pan nakaparwarda iti maysa nga ubog. Ket agpatingga ijayen haan. No dikat di dagiti agkalkali iti ubog. Masapul nga labsan da pay jay umuna nga ubog. Labsan da pay jay maikadwa nga ubog. Aging gana nga makasarak da iti nasamit nga danom ijay ubog. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Kasta kumati karirik na tayo iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Maaddaan tayo kumadayay nauneg nga tarigagay nga manggunod kakabsat ijay panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Saan lang agpatingga ijay panagkuna tayo, madaydayaw ka ti Apo. Saan lang nga umdas kumada ijay panagkuna tayo, nga agyaman ak Apo. Ngem ijay isu amin akaririk na ken tarigagay tayo kabsat. Marik na tayo kuma dayay pudpudno a panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Dayan napintas nga relasyon tayo ken ni Apo Dios. Dayan nasayaat nga panagikadwa tayo iti Apo. Tada tayo ket tattao tayo. Ket dayay nang parswa kada tayo. Dayay daydayawan tayo ket Dios. Nga nang ted iti biag kada tayo kakabsat. Dios nga adda kada tayo. Dios nga naimbag. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Isu nga ti panagdayaw, ket san lang nga i-testify wenno ipakaam mo kakabsat ni Apo Dios iti panagayat tayo. No di ken iti panangapresyar tayo ken ni Apo Dios. No di ket kunana ditoy ited iti suamin akabaelan tayo nga agdayaw ken ni Apo Dios. Ited tayo iti isu amin akabaelan tayo nga agdayaw ken ni Apo Dios. Dito libro ti Mateo, kapitulo 22, versikulo 37. Kunana ditoy, insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken ti amin a panunot mo. Ti idandanon ko kada kayo iti daytoy nga bigat. Dayjay isu amin akabaelam a panagdayaw. Iti isu amin akabaelam a panagdayaw. Isu nga daytoy met iti daytoy daw ni Apo Jesus ibagana, ni Apo Jesus iti nagsao iti daytoy nga bersikulo kabsat Matthew 22:37. Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin. Amin. Kaya't nakasawen, awan ti anyaman nga ibatbati tayo, awan ti anyaman nga iresreserba tayo, no dikat di iti so amin akabaelan tayo, iti puso, iti kararwa, ken iti panunot, madaydayaw tinapatig ganagan iti Apo. Isu nga, hantayo nga ilaklaksid, hantayo nga awanen, dahito amin. Kapsat, han nga ayatem ti Apo, a Diyos mo, iti pusom, iti kararwam, iti panunot mo. No dikat di kunana amin. Isu nga saan na nga linaksid, dahito'y amin. Kapsat, isu nga, kaya't nakasawen, sibubukal kuma a puso tayo, sibubukal kuma a kararwa tayo, sibubukal kuma a panunot tayo, amin, dahito'y itad tayo nga panagdayaw ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo.
Kadagiti sa nga pulo nga bilin ni Apo Dios nagisao idi ken ni Moises ijabantay Sinai. Uli na nakisao iti Dios ken ni Moises ijabantay Sinai. Ket inbagana ken kuana nga dagitoy nga sasauna dagitoy nga bilin na ket ibagana kadagitoy tattao ti Israelitas. Gaputa isuna iti Dios nga nangilasat kadakwada kadagiti adu nga rigat kadagiti adu nga sinagabada kabayatan na nga pimanaw da idi ijay Ehipto kapsat. Isu nga kunana umuna nga imbaga iti Apo kadakwada imbaga na ken Moises nga didaagdayaw iti sabali a Dios no dilaeng siyak kuna iti Apo. Dahito iti imbaga ni Apo Dios ken ni Moises. Isu nga makita tayo iti dahito nga aldaw kapsat. Ipakpakita na kada tayo nga ni Apo Dios laeng iti masapol adaydayawen tayo. Nilaeng Apo Dios iti masapol nga pagserbyan tayo. Pangitadan tayo iti amin tayo. Gaputa ibaga na nga isulaeng iti daydayawen tayo. Awanen ti sabali a Dios no dilaeng isuna. Isu nga kunana nga di kayo agaramid ti agpaay ken kada kayo nga kadagiti kinitikitan aladladawan. Wenno anyaman akapadpada iti parswa iti langit. Wenno ti daga wenno ti danom nga adda iti uneg iti daga. Isu nga kunana saklaeng ti pagrukbaban nyo, saklaeng ti pagdaydayawan nyo. Agsipud ta managimunak nga Dios. Managimunak. Isu nga kayat ni Apo Dios nga isulaeng iti daydayawen tayo. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Isu nga ditoy kapsat. To worship is to show. Ti panagdayaw kapsat ket isu ti panangipakita tayo. Madaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Dahito'y panagdayaw ket isu ti panangipakita tayo. Iti panagdayaw tayo. Dayay adu nga ayat, adu a panagdayaw, saan laeng nga itangal daw. No di ka di agtultuloy, dahito'y kuma a panagdayaw, panagayat tayo kan kuana. Saan laeng nga panangipakita, iti panagdayaw kan panagayat tayo kakabsat. No di ka di iparik na tayo upay. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan lang nga agpatingga ije panangipakita. Ije panagdayaw. Ken ijay panagayat. No di ka di ti panagdayaw ipakita ken iparik na. Iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga addarik na tayo. Kabsat saan lang nga agpanpanunot laeng nudaduma kakabsat nudaduma mapukaw dagiti panpanunot tayo mapukaw dagiti rikna tayo ngem ibagana kada tayo nga ipakita tayo iparik na tayo dagiti panagayat tayo anapudno kumaken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kadagitoy nga alaldaw. Kadagitoy nga alaldaw. Kakabsat. Dahitoy ti kasapulan tayo itata nga panawen. Dayay napudno, dayay napateg, nga panagdayaw. Dayay parik na tayo kan ni Apo Dios. Dayay panagdayaw tayo kan kuana, iparik na tayo kan kuana. Saan nga panawenen iti ay ayam. Kapsat, saan nga panawenen iti ang angaw daytoy panawen tayo data. Ngem panawen nga talaga nga riknaan tayo, ipakita tayo, iparik na tayo ken ni Apo Dios. Nga uray no awan tayo kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan. Kapsat. Isu nga kadagiti nga daw, saan nga ije uneg iti pagdaydayawan, ti pangipakitaan tayo, ti pudpudno. Kinapateg ti panagdayaw. Ngem uray pay kuma kadagiti uneg dagiti pagtaingan tayo tawan tayo kadagiti uneg ti pagdaydayawan. Ngem iparik na tayo kakabsat ipakita tayo ken ni Apo Dios nga marik
nanamat kuma dayay pudno a panagayat tayo, marik nanamat dayay pudno nga ngarik na tayo, dayay panangayat tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ngam tinakaradladingit na duma, kadagiti makun kuna nga mamati, ibagbagada anamati da. Ngam anyaket din, nakadadladingit nga saritaan ken ibaga no duma adda dagiti mamati nga tidaydayawan da pailaeng ket dagiti ladladawan hanlay nga ladawan dagiti animal hanlaeng nga animal dagiti tattao dagiti natay anya laket din dagitoy nga panangibagada nga amuda ni Apo Dios. Ngem amuyo kadi ni Apo Dios ket managimon nga Dios no dagitoy ti daydayawan tayo kapsat no dagitoy dagiti daydayawan tayo. So nga no daduma dagiti tao nga uray laeng dayjay minatay da agdayaw da kadakwada agtulnog da kadakwada ket kunada ay na ni kastoy nagpatagtagainep ket addati para amid na agpalpaluto agpaokasyon ket no daduma datayo anya uray itis no daduma isu amin akabalan tayo metten aramidan tayo agtulnog tayo metten isu no daduma di tayo makita dagitoy no daduma ket aramaten iti kabusor tapnon iti kastagat aramaten tayo dagitoy aramidan tayo dagitoy ayayaten nakakabsat. Amuyo kadi tinatay wenno si asino man pay ket hahanan nga makapagsao ngem dagiti no daduma kuna tayo tagtagainap tayo no daduma met ngamin isulat tamet ngamin ti panpanunutan tayo maliphan tayo met ngamin nga mapanunot ni han tayo malipatan tayo nga ni Apo Dios ket isut pudpudno nga pagdaydayawan tayo isut pudpudno a pagserserbian tayo isu nga dagiti pakayaw awanan tayo no daduma kapsat no daduma agbayad tayo ay na makayab kayo ti tao si asino man pa bayadan tayo ida tapno nita kastagat agkararag may babaet wenno anya man pa nga maaramit ngem ni Apo Dios ket Dios nga saan ang mabaybayadan kapsat isulaeng kuma iti daydayawen tayo isulaeng kuma iti pagserserbian tayo daduma dagiti animal aso anya man pa kakabsat nga pagdaydayawan, paggastusan da no daduma, napatpatig payan ngem diaso no daduma, diaso no daduma ken pusa, anyaman pay nga animal. Dagitoy, no daduma agbayad da nakangat-ngatong pa-doktor, insurance ken daduma pay. Dagitoy kat diyulaeng madmadlaw nga tikabusor sumsumrek kada tayo kabsat kadagiti panagbiag tayo nga dagitoy kat daduma agbalinan nga didyusan tayo dagitoy daduma agbayad tayo nakangingina ngem kakabsat daduma kunada di Pilipinas ayawan pa ni pastor nga mangikararag mangbagbaga di tayo pay mabalin nga papetpetan kuna tayo nga Ilocano di tayo pay mabalin nga pakaden no daduma malipatan tayo. Ngem madaydayaw iti Apo ti Dios tayo kabsat ket Dios nga agpagpabayad dagiti pastor ket handa nga napateg handa nga agpagpabayad no umay agserbi kada kayo madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Apeng amin dijay puso ti pastor nga agserbi kan ni Apo Dios ket puso nga agdayaw ken ni Apo Dios puso nga intedda iti biagda anang nangruna ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga nagdayaw tayo ken ni Apo Dios agdayaw tayo ken ni Apo Dios nga awan iti irekreklamo tayo han tayo nga agsalsaludsod ken kuana no di kaddi agyaman tayo agdayaw tayo ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti panagdayaw ket worship is an extreme form of love. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Extreme, matindi. Anya lagat din kakabsat daytoy kumanga karirik na iti maited tayo ken ni Apo Dios. Dayet maaddaan tayo tinauneg nasayaat nga plano tarigagay
ngagdayaw nga mga yat ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Inton adda daytoy kabsat. Kadagiti iti puso tayo iti panagdayaw. Daya extreme nga panagayat ken panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Ma-experience tayo kabsat. Ma-experience tayo ti panagdayaw kabayatan na ngagdayaw tayo, ayaten tayo ni Apo Dios. Ma-experience tayo. Daya panangitad tayo apudpudno iti panagayat tayo ken kuana. Napudpudno nga panangawat tayo met ijay bendisyon ni Apo Dios kada tayo. Marik na tayo dayay panangayat na kada tayo. Dayay kinaimbag na kada tayo. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Saan lang nga ti ma-experience tayo ket itad tayo ti biag tayo kan kuana. Panagdayaw tayo kan kuana. Panangawat tayo kadagiti bendisyon na. Ken urepay kadagiti kararag tayo. Agyaman tayo kan ni Apo Dios. Tayo sunat mangmangted, mangsungsungbat kadagiti karkararag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga dahito kakabsat iti panagdayaw tayo, may experience tayo kuma. Dahito panagkararag tayo, sakbay nga maturog tayo, bumangon tayo, masapol nga ikan tayo ti lugar ti panagkararag tayo. Ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kabsat. Saan lang nga kasta maragpat tayo, maala tayo, daya bendisyon ni Apo Dios. Kabayatan na ngait itad tayo ti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Saan lang nga ti ma-experience tayo ket panangited, panakaawat, panagkararag, bendisyon, no di kat di ideklara tayo pay. Ideklara tayo kakabsat nga daya benediksyon kuma, daya kaadda kuma ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken ti Espiritu Santo nga adda kuma kadagiti biag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dagitoy nga bukbuklen ti trayunidad a Dios kabsat kadagiti iti biag tayo kat isu kuma ti maadda kuma kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga ti panagdayaw kakabsat. Ti panagdayaw kat may nga attitude kuma kadagiti panagbiag tayo. May isa kuma dahito nga maiparte tayo kuma ijay attitude tayo. Ket kasla kuma may isa nga kwadro. When may isa nga frame kabsat nga pagipanan kadagiti ladawan. Isu nga kayat ko nga sa when it ay dahito nga aldaw. Dahito panagdayaw. Ipantayo kuma kadagiti panunot tayo. Saad tayo kuma kadagiti panunot tayo kas may nga frame kabsat may nga kwadro kadagiti panunot tayo iti puso tayo daya panagdaydayaw nga kayat na sa wen isut kumat makita tayo akan kanayon iti puso tayo iti biag tayo daytoy panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isuka iti daytoy nga daw padasen tayo man nga iplastar dahito sa panagdayaw ken ni Apo Dios. Ket ipantayo iti panunot tayo, ipantayo iti puso tayo, nga agbalin a kwadro kuma, kadagiti panagbiag tayo. Ipantayo kadagiti puso tayo, kas may sa a kwadro, nga kitain tayo, mangpalpalagip, kada tayo, gaputa, ti panagdayaw masapul ana sa graduan, ti panagdayaw masapul ana pateg, agsipud ta, Diyos dayay daydayawan tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti muna Akronikas. Muna Akronikas Kapitulo 16 versikulo 29 kasto iti panagkunana. Idaydayaw yo tinadayag anagan ti Apo. Mangitugot kay iti daton ket umay kayo iti templo na. Agrukbab kay iti imatang iti nasantuan no agparang madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo.
Makita tayo dito nga bersikulo kakabsat. Dahil umuna ko na idaydayaw yu tinadayag anagan iti Apo. Idaydayaw yu tinadayag anagan iti Apo. Dayay kinasanto ni Apo Diyos. Gaputa iso ti Diyos nga nang isalakan kada tayo. Iso ti Diyos anang ted iti biyag tayo. Iso ti Diyos anang ted iti su amin akasapulan tayo. Kadag iti panagbiag tayo kakabsat. Iso nga, daydayawan tayo. Iso nga, kung nanag dito mangitugot kayo iti daton. Tinasantua, no agparang, madaydayaw ti Apo. Iso nga, magkita tayo itata, iti dayto yung aldaw. Kakabsat, no agdayaw tayo kan ni Apo Diyos, isunat dayawan tayo. Saan nga ti tao? Saan nga si asino man? Ti dayawan tayo. No digat di, isunat dayawen tayo, gaputa isunat ti nadayag ken nasantuan nga Dios. Ket anya ti itugot tayo kuma, anya kumat ited tayo kan kuana. Kabsat, anya kumat ited tayo kan kuana. Dahil tinudad duma, iti malipatan tayo. San tayo nga ma ited ti amin tayo kan kuana. Dahil iti sapsapulen ti Apo. Kaya't nasawen ti biag tayo. Ija Roma, kabsat, ti sao ti Apo kunana, dawatek kada kayo, kabsat, nga ipaayo, dagiti bagbagiyo, akas daton asibibiyag, nasantuan, kat pagdayaw yu, pagserbiyo, ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga, ni Apo Diyos, ti kayat na, dahil ti bagi tayo, dahil ti biyag tayo, ited tayo kan kuana, tapnon isot pagdayaw tayo, isot pagserbi tayo ken ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti kinadayag, ti kinapintas ti Diyos. Ipakpakita na ti kinasanto wenno ti kinadalos ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay ti panagdaydayaw ket napateg. Apay ngamin aya nga napateg daytoy. Apay nga iya nga importante. Anya lagad din akin na importante dahil yung panagdayaw. Apay kasapulan pa lang aya ni Apo Diyos nga dayawen. Mabalin nga kastat sa lunsod yo. Itata iti daytoy ngal daw. Kapsat. Limamuyo ka di. Ni Apo Diyos isot ng ted dahi tabiyag mo. Isot ng ted dahi biyag ko. Madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Apay nga iserbi tayo sa bali. Apay nga idayaw tayo pa lang, dahil bagi tayo iti sa bali. Apainghan mo nga isunat idayawan tayo, isunat pagserbiyan tayo. Isu nga napateg. Dahil ito'y apanagdayaw, kakabsat. Isu nga, iti dahil nga daw, no adda kayat tayo nga purusen, no adda kayat tayo nga alaen, ket na nga to, usaren tayo ti may nga ladder, wenno may nga agdan. Adati kanta tayo nga Ilocano, nga kuna tayo ket, no na nga to di mo sokdalen, no nababad di mo purosen. So, kasjay. So nga, ada kayat ko nga iparang kada kayo itata iti dahit yung aldaw. Kabsat, iti dahit yung apaset. No, ada kayat tayo nga alaen kunak manen. Masapul nga, usaren tayo ti may agdan, usaren tayo ti may nga sukdal, tapnon maala tayo. Tapnon maala tayo dayjay, kaya tayo nga alaen wenno oden. Kasta ti panagdaydayaw. Masapul nga iti isu amin met akabaylan tayo adda ti aramidan tayo. Tapnon maala tayo dayjay na ni Apo Dios iti panagdayaw tayo. Tapnon no inton maala tayo dayjay na ti Apo. Kakabsat di tayo mapupuutan nga ti panlakabalin na umay kada tayo, marik na tayo, daya presensya na, kada ti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kabsat. Isu nga ijay tiyempo, ngagkapoy tayo, ijay tiyempo, nga umay, dagiti kapadasan, ti panagbiag, kabsat. Ijay met, nga mapadasan tayo, nga marikna daya presensya ni Apo Dios ngagtigtig na gayam kada tayo apay ngamin gaputa adda ti araramidan tayo
nga panagdayaw ken kuana isu amin akabailan tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti panagdayaw kakabsat, ti panagdayaw ket may isang nga agdan, may isang agdan, may isang asukdal tapnon magunod tayo dayarik na ni Apo Dios. Ket marik na tayo dayapan nakabalin na ngagtignay. Ket iarakop na dagiti man nakabalin nga imanaken ka. Ket kayat na nga iparik na daya presensya na daya ayat na ken ka. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Apay ngamin, gapot ta daya panagdayaw mo ken kuana. Makita na nga napakumbaba ka. Makita na nga napateg dayar aramidem para ken kuana. Isu nga kunana anak ko, kayat ko nga bendisyonan ka itatangal daw. Kayat ko nga ipariknak daya ayat kukan ka, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga kakabsat, kasta ni Apo Dios. Isu nga manipod, iti puso dagiti agdaydayaw kan kuana. Manipod, iti puso dagiti anak na. Kayat na nga daya puso met ni Apo Dios. Peneken na tayo. Ija kinapudno kan kinapasnek nga makikita na kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kas iti panagkararag, magisao tayo iti Dios. Ket ti Dios dumngeg. Ti panagkararag, makisao tayo ken ni Apo Dios. Ket ti Dios dumngeg met kada tayo. Ket no dumngeg tayo met no agsao ni Apo Dios kada tayo. No agsao ti Apo kada tayo masapul met nga dumngeg tayo kan kuana. Ket no saan tayo nga maawatan, kuna tayo kumaapo, agsao kapay. Kuna tayo kumaapo, ulitem kadipay ti agsao. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Isung kakakabsat, iti daytoy ngal daw. No agsasao ken ka ti Apo, ita iti daytoy ngal daw. Dumngeg ka. Dumngeg ka anasaya at ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ipateg tayo, ti panagdayaw tayo, kakabsat. Hantayo nga tagibasiten, saan tayo nga tagiawanen, daytoy nga pasat tayo, ken ni Apo Dios. Masapul nga maaddan tayo ti nauneg, nga panangapresyar tayo, iti ayat ni Apo Dios. Ket maaddan tayo kuma ijay gagar. Maaddan tayo kuma ti adu nga tarigagay. Mailiw tayo kuma nga mga ramid. Ijay pagayatan ni Apo Dios. Mailiw tayo kuma nga mga ramid nga agtulnog na anya day kayat iti Apo kadag iti biag tayo itata. Kakabsat. Nakaradladingit kadag ito nga laldaw. Awan tayo kadag iti uneg, dagiti pagdaydayawan. Ngam madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, ni Apo Dios. Ipakpakita na kada tayo, idandanon na kada tayo, kakabsat. Nga masapul nga ti panagdayaw, saan ko mga mapukaw, uran o adda tayo kadag iti uneg, dagiti pagtaengan tayo. Han tayo ko mga ikaten, ti sao ni Apo Dios, ti mensahe ti Apo, hantay ko mga ikaten, dagiti panagkarkararag tayo, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, masapul nga silalagip tayo kuma, ngadda kumalatta ti lugar ni Apo Dios kada tayo, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, ititay nga dagitoy, nga paspasamak, sitwasyon, tilubong tayo itatakakabsat. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Napateg dagito itata nga masapol mga ramid tayo ti altar ti panagkararag kadag ti uneg dagiti pagtaengan tayo sakbay nga maturog tayo sakbay nga bumangon tayo adda kuma lugar ti panagkarakararag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kakabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So nga, daytoy ti kinapateg
tinainlangitan a panagdaydayaw. Yagnat kadagiti panpanunot iti panagtulnog iti mensahe iti Apo. Iyagna iti panagtulnog iti mensahe ni Apo Dios. Ditoy may 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 16 ken 17. Kunana ditoy verse 16. Impalting ti Dios amin anasanto na surat ket nasarbi amang isuro panangisuro iti kinapudno pangbabalaw pangator iti biddot ken pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag. Isu nga masapul adumngeg tayo iti mensahe iti Apo kakabsat kadagiti panagbiag tayo. Isu nga ti sao ti Dios kakabsat ket napateg gaputa isut mangisuro kada tayo, babalawen na tayo, atoren na tayo, anyaman kadagiti biddot tayo, tapnon iti kastaket makasursuro tayo kadagiti kinalinteg madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Dito verse 17 kunana dito verse 17 tapnon awan pagkurangan iti taong agserbi iti Dios ket sisasagana nga agaramid iti amin akita iti kinaimbag tapnon awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios. Kakabsat iti dayto daw masapul nga awan kuma han kuma nga mapukaw ti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Saan kuma amapukaw ti panagdayaw tayo ti Apo. Isu ako na dito awan pagkurangan ti tao iti panagserbi ti Apo. Isu nga ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios masapul nga ited tayo ti panagdayaw tayo ken kuana. Tapnon awan pagkurangan tayo ken kuana kabsat. Tano awan ti panagdayaw tayo ken kuana kurangen ti panagbiag tayo kabsat. Kurangen ti panagbiag tayo. Isu nga tapnon man anay ti panagbiag tayo masapol nga dati lugar iti panagdayaw panagserbi tayo ken ni Apo Dios magdaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Daytoy ti gapuna no apay ati panagdayaw ket napateg. Daytoy ti gapuna no apay ati panagdayaw ken ni Apo Dios ket napateg. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Masapul ada tayo aramidan tayo ti suamin a kabailan nga dan iti bileg nga mangaramid iti panagdayaw ano sayaat madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dito Juan kapitulo 4 versikulo 23 kunana kakabsat Juan 4:23 ngem umasideg ti tiempo ket dimtengen dagiti napaypayso ngagdaydayaw daydayawen dati ama iti espiritu ken kinapudno. Praise God. So dimtengen ti aldaw, dimtengen ti panawen, dimtengen daytoy nga aldaw. Ditoy ti pagkakitaan tayo no siya sino itata dagiti pudpudno ngagdaydayaw ken agserbi ken ni Apo Dios. At dadaman iyuneg ti pagdaydayawan wenno ano tuy man iti lugar nga yanda at dadaman kadagiti uneg ti pagtaingan ijay makita tayo no kasano ti panagdaydayaw tayo no anya tayo iti sangwanan ni Apo Dios kakabsat. Isu nga masapol nga ora ano toy nga lugar iti yan tayo at kayo man kadagiti uneg dagiti pagtaingan isot kadwan na ngayan tayo kadagitoy nga aldaw kabsat ijay ti pangipakitaan tayo iti pudno panagdayaw tayo panagserbi tayo panangayat tayo ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay ngamin kabsat apay ngamin gaputa ni Apo Dios sapsapulen na dagiti tao ngagdaydayaw ken kuana. Isu nga kunati Apo no daduma mayaw awan kayo ket kunati Apo sa dino ti ayan nyo ano toy ti ayan nyo kunati Apo akas kadaadan ken eba idi nagbasol da idi nakandan dayay bunga ti kayo ija minuyungan ti arden iti eden naglemmeng da inlemmengan da ken ni Apo Dios
kunat ni Apo Diyos kadakwada sa dinot yayan nyo. Iso nga kadagitoy ngal daw iti daytoy panawen iti pandemic kabsat ni Apo Diyos agsapsapol ket kunana no saan na kayo masapulan awan ti panagdayaw tayo kan ni Apo Diyos malipatan tayo ni Apo Diyos ket kunana sa dinot yayan nyo, sa dinot yayan nyo. Kuna tayo kumakan ni Apo Diyos at tuyak Apo. Kakabsat, iti na ito yung aldaw, tila karad ladigit, nila duma. Usaran tayo dahil ito pandemic, nga rason tayo. Ngamsan kumanga dahil ito pandemic, usaran tayo, nga pagrason tayo. Nga oray no awan tayo, iti unag, tipagdaydayawan. Ikan tayo kumati lugar ti Apo, tapnon isunat dayawan tayo. Laglagipan tayo kumaisuna. Isu nga kunana, kuna ti paset tinasantuan nga surat nga birukan niya nga umuna ti pagarian ti Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket no isunat umuna nga birukan tayo. Kadag iti panagbiag tayo. Iti daytoy panawen ti pandemic kabsat. Masapul nga sapulan tayo. Nga umuna isuna ket daydayawan tayo manipod kadag iti kaunggan ti puso tayo. Kararwa tayo, panunot tayo. Tapno iti kasta iparik na tayo kan kuana. Dahil kinapudno ti panagayat tayo kan kuana. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ulitak manen, sapsapulen ni Apo Diyos. Dagiti agdaydayaw kan kuana. Sapsapulen ti Apo. Dagiti napudno. Kakabsat, agdaydayaw kan kuana. Isu ako na tayo kuma, Apo at tuyak, agdaydayawak, et espiritu kan kinaputno. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Kapsat, madaydayaw tinapateg nganagan ni Apo Diyos. Ti panagraem, respeto, panagdayaw mo iti Diyos, ipakita na dahi panagtulnog. Ipakita na kumadahi kinapakumbaba. Iti sao ni Apo Diyos. Gapu ijay panagtulnog tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dito Juan Kapitulo 14, versikulo 15 kan 16, kunana dito verse 15. Intuloy ni Jesus tinagsao, no ayatendak, tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Praise God! No ayatendak, tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Iso nga, no talaga nga pudpud no, ngayaten tayo ni Apo Diyos. Tungpalan tayo suna, agdayaw tayo kankwana, madaydayaw ti Apo kapsat. Iso nga dito verse 16. Verse 16, kunana, agdawatak to ti Ama, kat ikan kay to ti sabali amang magbaga, ngagtaeng kada kayo iti agnanayon, madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. Iso nga inton agdayaw tayo kankwana, inton agserbi tayo kankwana, inton ayaten tayo isuna, kabsat. Itad nanto kada tayo, itas Espiritu Santo, amang bagbaga, halang amang bagbaga kada tayo, no di agtaeng pay kada tayo, agyan pay, kadagiti kaungan, dagiti puso tayo. Madaydayaw ti Apo, tapnon bagbaga na tayo, palagipan na tayo, isuro na tayo. Kakabsat. Iso nga ni Apo Jesus, amunan no si asino ti mangipateg, mang salimetmet, kadagiti sa una. Ulitek kadi, ni Apo Jesus, weno ni Apo Diyos, amunan no si asino ti mangipateg, amunan no si asino agdaydayaw nga napudno. Kakabsat. Amuna, iso nga awan ti mabalin tayo nga mailemeng kan kuana. Nung arod na awan ti mabalin tayo nga mailemeng kan kuana. Kat amuna ti kinasiasino tayo. Amuna no, anya ti biyag tayo. Anya na, amuna no, anya dahil ti kasasaad tayo. Apay paylaeng nga di tayo kumaaramidan ti talaga. Nga napudno, apa nagserbikan panangayat tayo kan kuana. Agsipud ta ti Diyos kat sapsapulan na. Dagiti pudpudno, ngagdaydayaw kan kuana, iti espiritu kan kinapudno. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga ti panakabalin ti Espiritu Santo kapsat kat agtaeng, agyan, kada tayo, kada iti panagbiag tayo. Dahil presensya na adda kada tayo. Adda nga tumulong, adda nga mangidalan, adda nga mangbagbaga kada tayo.
Isu nga ni Jesus, kakabsat kayat nga sawen, iti imbaga, iti ama, nga sapsapulan na, dagiti lalaki, kan babae, nga agdaydayaw, iti espiritu kan kinapudno. Praise God. Isu nga ni Jesus, kakabsat, iti imbaga na, kan iti ama, ana ilangitan, nga sapsapulan na, isu nga ni Apo Jesus, imbaga na, iti ama tayo nga nailangitan, nga sapsapulan na, iti adda dito irabaw, ti daga, dagiti tao, nga agdaydayaw, iti espiritu kan kinapudno, dayja lalaki kan babae, nga agdaydayaw, iti espiritu kan kinapudno. Yan do duma, tinakarad na dingit, kadagitoy nga daw, adado dagiti babae, kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan, ngem lalaki. Diyan mo no apay, kabsat. Ngem, ni Apo Jesus, ibagana, nga sapsapulan na, dagiti malalaki kan babae, nga agdaydayaw kan kuana, iti espiritu kan kinapudno. Isu nga, masapul nga, agdaydayaw tayo iti Apo, iti Diyos, iti espiritu, akayat nga sawen, agtaod, manipod, iti puso tayo. Masapul nga agtaod, anapusuan, napudno, sinseridad, iti panagayat tayo, kan panagserbi tayo, kan ni Apo Diyos. Isu nga iti dahito yung aldaw, kakabsat, kasanot kapudno, dahito sa ludsod ko itata, kasanot kapudno, kasanot kinapateg, kasanot kinaimportante ti panagdaya mo itata, kan ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos, sapsapulan na, dagdaydayaw kan kuana, nga napudno da, napasnek da, napapati da, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Isu nga kadagitoy nga ladaw, ditoy ti pangipakitaan tayo. Sa dinuman, awan kuma, iti anyaman nga makadadael iti daytoy, nga plano ti Apo, nga nangiplastaran na iti panagdaydayaw, kadagiti biyag tayo kapsat. Awan kuma, iti pangisuksukatan tayo, awan kuma, iti makadadael, mang perdi, iti daytoy, nakadadot makadadael itata, nakadadot makaperdi itata, kapsat, makayawawan itata, ngem sapay kuma, nga daytoy nga panagdayaw, imula tayo, iparik na tayo, kani Apo Diyos, kat kuna tayo kumaapo, si kalaing ti daydayawek, Apo si kalaing iti pagserbiyak, kakabsat, asidegen, tiya ay ti Apo, asidegen, hantay yung ammo, ngem, asidegen, ammok nga asidegen, takas tat ibaga, iti saod ni Apo Diyos, ti langit ken daga mapukaw da, ngem ti saok mataginayon da, isu nga ammok, nga ti sao ti Apo, asidegen, umayan, iti mabiit, kakabsat, umayan ti mabiit, isagana tayo nga nasaya at dagiti magbagi tayo, may nga napateg itata, apan isagana tayo kadagiti magbagi tayo, saan kuma nga mapukaw ti panagdayaw tayo, panagserbi tayo, panagayat tayo, panangitad tayo, ti biyag tayo, kaniya po Diyos, madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Isu nga kunak ita iti dahil daw, sakbay nga maturog tayo, agkararag tayo kapsat, agkararag tayo, agkararag tayo, dawatan tayo, ti panangidalan lang ni Apo Diyos, kadag iti panagbiag tayo tatang panawen, madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Sapay kumakapsat, ituloy konton Domingo, dahil tinabatbati pa nga paset, daytoy, nga pasat ti mensahe ni Apo Diyos, napateg daytoy kapsat, amasapol nga maamuan tayo, ti panagdaydayaw. Isu nga kakapsat, agtultuloy tayo, ngagserbi, agtultuloy tayo, ngagdayaw kani Apo Diyos, agtultuloy tayo nga magipagnaken kuana, awan kumati ag maupupay, awan kumati ag sansanod, no di kadi agtultuloy tayo, ngagserbi kan mamati kan kuana. Sapay kumangan ni Apo Diyos, iti tumulong, kan mangbendisyon, kada kayo kapsat, iti dahit yung aldaw, agkararag tayo kadi, managparabor nga Diyos, amami nga nasantuan,
Madaydayaw ta napateg ganagan mo, Apo. Lord, nagsao ka kada kami. Mensahe anapateg daytoy itatta. Nga saan nga masapul o Diyos, nga mapukaw, kadagiti panagbiag mi. Daytoy nga panagdayaw. Napateg daytoy, kat ditoy ti pakakitaam, Apo, no siya sino kami itatta. Iti daytoy apanawen ti pandemic. Lord, daytoy itatta ti pakitaan. No anya kami, when no siya sino kami kan ka, iti sangwanam, Apo. Ngam ti kararag mi, ti daytoy ngal daw. Ti kararag ko, Apo Diyos, nga maipaay, kadang ti kakabsat, ngagdengdengeg itatta. At da kumadayjay, pudpudno, apanagdayaw, daken ka, Apo. At da kumadayin na pudno, apanagayat, daken ka. Kadda ito apanagayat, daken ka, Apo Diyos. Yarakop mo kadi, dahil pan nakabalin, nga imam kadakwada. Tapno iti kasta, Apo Diyos. Saan nga mapukaw? Saan ang madadaal? Daya panagdayaw da, daya panagserbida, daya panagayat dakan ka, mami nga man nakabalin. No di kat di iti inaldaw-aldaw, Apo Diyos, mapabaro ko ma. Daya pudpudno, nga panagdayaw mikan ka. Daya pudpudno, nga panagserbi mikan ka. Daya pudpudno, nga panangayat mikan ka. Iparik nami kumakadagito yung aldaw, Apo Diyos. Daya rik nami, ngat kunami kan ka, Lord, ay ayatan da ka, agserbi kami kan ka, agdayaw kami kan ka, manaydayaw ka, Apo, manaydayaw ka, Lord. Asidigan, tiyay mo, katno asidigan, tiyay mo, Apo Diyos, may sagana, may kumanga na saya, at dagiti magbagimi, dagiti agdengdengag, Apo, bendisyon amida, tapdun may sagana da, nga nasaya at dagiti magbagida. Patib karamida, pabilgam ida, amami nga nasantuan. Kat no adda na dagiti kakabsat, nga nagsanod, nagsardeng, anamatikan ka, Apo. Lord, agtignay ka kadi kadakwada itata, amami nga man nakabalin. Isublim kadi na yarik na anapukaw kadakwada, tapdun ayat kuma, Apo Diyos, iti itad mo kadakwada, isublim ka diti pudno, panagdayaw, panagserbida kan ka, tapno iti kasta, Apo, mariknada ka diti ayat mo kadakwada, dati kinaimbag mo kadakwada, mariknada kuma, madaydayaw dahil tanapatig nga nagan mo, kat no addadamat dati kakabsat nga dan iti sakit, dawatek kadikan ka, Apo Diyos, nga paksyatam ka diti nga sakit nga dakadakwada, gapu iti nagan na po mga Sus, madaydayaw dahil tanapateg nga nagan mo, Apo, madaydayaw dahil tanapateg nga nagan mo, Lord, ikararag mi, Apo Diyos, dagitoy nga sitwasyon, tilubong mi tatangag dama, dawaten mi kadi, Apo Diyos, nga ti panakabalin mo kadi, Apo Diyos, isu kadi tinang runang agtignay itata, kadagitoy nga laldaw, amami nga man nakabalin, Apo, kat daytoy nga pandemic, o Diyos, agsardeng kadimeten, Apo Diyos, kat sapay kadi nga ti panakabalin mo, isu kumaapo Diyos ti may tagay, isu kumaapo Diyos tagtignay, kat agaramid ka ti nakaskas daw, o Diyos. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ka, o Diyos, madaydayaw ka. Hagyaman kami ti kalaimbag mo. Hagyaman kami ti presensya. Kat pacheck, Apo Diyos, nga sinagid mo dagiti puso mi. Sinagid mo dagiti kakabsat nga nagdengeg. Itay ti dahit yung aldaw kat impariknam ti bendisyon, impariknam ti presensyam kadakwada. Madaydayaw tanapateg nga nagan mo, Apo, madaydayaw ka. Itultuloy mo, Apo, ti agsaw kada kami. Kat Lord, adda kami nga sisasagana nga dumngegken ka. Agyaman kami, Apo, ti mensahem. Agyaman kami ti espiritum. Agyaman kami launay, o Diyos. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo. Apo, kukwam ti so amin adayaw, glory kan panagyaman. Iti dahit yung aldaw, tas ikalayang, Apo Diyos, ti maikari. Amay kabutinagan na asus nga po mi. Dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo kakabsat.